Drodzy Państwo, Bytom, Górny Śląsk, godzina, która godzina? 1:55. 1:55, ciemno jak w życiu. Idziemy sprawdzić jakość bytomskiego powietrza. Generalnie zaczął się już sezon grzewczy, co czuć. I to niekoniecznie chodzi o zimną temperaturę, tylko o to, że powietrze ma już specyficzną woń i polecam Wam takie strony, na przykład jak Early, na których możecie sobie sprawdzić dokładnie w Waszych miejscowościach z zamontowanych tam czujników, jaką macie jakość powietrza. I dzisiaj ta jakość powietrza tutaj w Bytomiu była bardzo zła, ale na przykład jeszcze nie taka zła jak w Rybniku, który był cały na fioletowo. Znajdujemy się przy szpitalu tak zwanym górniczym, wzdłuż ulicy Fałata. No jak widać pod światło, delikatna mgiełka ze śmiertelnie szkodliwymi piłami unosi się. Ale to jeszcze nie jest to co wczoraj. Ale uwierzcie mi, że jak tylko przyjdą trochę większe mrozy z biegiem zimy, to będzie prawdziwy dramat. Patty, a ty się tak nie boisz chodzić po nocy? Nie. Nie? Nie. No tutaj już te smogowe wyziewy trochę bardziej widać. Jaka w ogóle zielona aż widać. No. Jaka idzie zielona poświata od stacji. To jest nasze zbawienie. To jest nasz safety checkpoint. 2 dni temu w ogóle z Patty wyszliśmy z ciekawości zobaczyć, czy w nocy jakoś po pierwszej, nawet przed drugą, czy jest w ogóle możliwe na Bytomiu w nocy coś zjeść, gdyby was przyszpilił nagły głód albo kupić coś do jedzenia. Także nie. Przeszliśmy całe centrum miasta. Nie wiem jak to na dzielnicach wygląda, ale jedynym miejscem, gdzie można było znaleźć coś do jedzenia, była właśnie stacja BP. Także dajcie znać jak to u was wygląda. Może u was jest trochę lepiej i macie jakieś nocne kebaby, pizzę albo coś w tym stylu. Patrycja, ofiaruję ci to, ale na moment. I nabądź nam jedzenie. Dobrze. Wiecie skąd się wziął zwyczaj puszczania kobiety przodem? No bo w prehistorycznych czasach babę się puszczało przodem, żeby ją pierwszą zjadł wilk. No powiem wam, nie wygląda to dobrze. Tak na oko to z 600% normy będzie. Maszyna umyta. Nie ma hot dogów. Jak nie ma hot dogów? Nie ma. Wszystko zimne. Co my będziemy jeść? Nie wiem. Ja pierdolę. Baba odesłana po raz drugi. Jakiś tajlandzki makaron. Dobra i to BP, zawiedliście mnie. Czekaj i odwróć się. O kurde Patty, ale jaja. Masz na plecach interfejs jak w Dead Space'ie. Zasadniczym plusem takich spacerów o 1:00, 2:00 w nocy jest to, że jest cisza, spokój, mało ludzi. Nie Patty? No. Bardzo podejrzany paczkomat, który wydaje bardzo dziwny dźwięk. Coś z nim na pewno jest nie tak. Patty, bo wybuchnie. No można by bez kozery tutaj bez żadnego ustawiania planu kręcić kolejną część Silent Hilla w takich warunkach. Jesteśmy przed urzędem miejskim w Bytomiu. O! Ja już tu widzę jakiś symptom jakości powietrza. No, czyli co, czerwone to dobre. Bardzo dobry, dobry, umiarkowany, dostateczny, zły, bardzo zły. To można powiedzieć, że w sumie dobre. Mogło być gorzej, ale jest źle i tak niestety jest w większości miast Polski, oprócz Trójmiasta, północy, gdzie to powietrze zawsze jest najlepsze. Dajcie znać jak tam u was z jakością powietrza. No i co, najlepiej to jednak nie wychodźcie z domu, bo się otrujecie. Do zobaczenia. Pa, pa.